Battu ri langika makkioki antu pintallung angkana, ampintallung angkana, "O ana' cucunna Adam, ikaumi lasso ampilari lino, de' lino ampilariko ikau. Ambunoi lino, de' lino ambunoko ikau, ampassareammi lino, de' lino ampassareangko, na punna alani je'ne'mo ri kodong tu matea." Na punna alani je'ne'mo ri kodong tu matea antu makkioki pole pintallung ke'nanga angkana, "O ana' cucunna Adam, keremi lasso limannu magassinga namadodommo, keremi babanu panrita kana-kanaya." Panrita kana-kanaya, namapepemo, keremi lasso tuningainu, ri kau namabellamo ri kau, na punna alani ruku'mo ri kodong tu matea makkioki antu pole pintallung angkana, "O ana' cucunna Adam. O ana' cucunna Adam, a'lampa mako lasso tama maling-maling, nupilaringi balla'nu tama maling-maling, na punna alani bule'mo ri kodong tu matea makkioki pole pintallung." Pintallung angkana, "O ana' cucunna Adam, matua jako. Punna tobakko cilakako, punna tatobakkako nikalarroi jako ri Allata'ala, na punna alani sambayangimo ri kodong tu matea." Tu matea ri kodong makkioki pole pintallung angkana, "O ana' cucunna Adam, sikontu gau' nugaukanga nucini' ngasemmi lasso sallang, na punna nia' gau' baji'nu maccini' tommako sallang baji'." Ibu artinya, betul betul disambayangi, dipacinikiammi amalaka. Na punna nia' gau' kodinu lasso maccini' tommako sallang kodi, na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanami pole Allata'ala, "O atangku, napilarimako lasso bija-bijannu." Bija-bijannu asseng-assennu napilarimako lasso ri kali'bong masassanga lanri ke'nanga mintu nukabeleng-belengang. Nukabeleng-belengang nujarimo doraka ri nakke, na anne alloa inakke mami lasso angkamaseangko, massaroangi pangngamaseangku na pangngamaseanna anronnu na manggenu ri ana'na. Kana-kanai sa'ra makkioka ri kuburuka siagang anri buttaya, nakana Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu, makkioki ke'nang kuburuka allo-allo pissampuloi siallo. La haula. Pissampuloi siallo angkana, "O ana' cucunna Adam, le'ba' mako ma'lampa mange-mange lasso ri tompokku anne, mammantang tommako ri kali'bongku, le'ba' mako makka'do anuarang ri tompokku anne, naka'do tommako lasso olo'-olo' ri kali'bongku." Ri kali'bongku le'ba' mako lasso mammeleng-meleng mange-mange ri tompokku anne, kaancuru' Naka'duttu mako ri kali'bongku, le'ba' mako laloasa ri tompokku anne, kamaseki tummako lasso ri kali'bongku, le'ba' mako massulo-sulo sipammanakang ri tompokku anne, kamasassang tummako ri kali'bongku. Ri kali'bongku le'ba' mako massiara ri tompokku anne, kakale-kalennu mami lasso ri kali'bongku. Le'ba' mako ma'rannu-rannu sipammanakang ri tompokku anne, kamapa'risi' tummako ri kali'bongku. Ri kali'bongku nikana-kanami ri ha'disika, makkioki kuburuka allo-allo pissampuloi siallo angkana, "O ana' cucunna Adam, inakke minne empoang masassang." La ilaha illallah. Empoang masassang ri kodong inakke minne empoang ulara, o ana' cucunna Adam, apaji nutajanga lasso? Nakanami sipa'aga antu panritaya, makkioki Karaeng kuburuka allo-allo. Engallo-allo pillimang mami siallo angkana, "O ana' cucunna Adam, inakke minne balla' masino-sino ri kodong, empoang sitau-tau pakasuara' lalo matu mangaji Qur'anga." Qur'anga inakke minne ri kodong empoang masassang singari lalo massambayang tahajju', inakke minne balla' tannia para'-para' lalo ma'amala' shaleh. Engamala' shaleh inakke minne Karaeng balla' ulara' bongkama. Bismillahirrahmanirrahim. Ri pakkarammulannu ki'nau manggaukang laloko gau' mabaji', inakke minne balla' ri kodong pakkuta'nanna i Mungkar wa Nakiru. Mungkar wa Nakirung mappialima, nanupakajai panynyero kanannu, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Kana-kanami gau'na nyawaya ri kodong le'ba'namo sisa'laki batangkalenna, nakanami Siti Aisyah radhiyallahu anha, "Mammempo-mempoa ri ballakku ri kodong ti'ring battumi mae Rasulullah." En Rasulullah, kuero'mo Karaeng mammempo-mempo ri tunggunnami gaukku punna battumi mae mammempo. Tena nakana i mammempo mako ri batenu, kumammempo mako Karaeng naturusu'mo mae matinro-tinro tuningara. Tuningara ri kodong mappadungammi ri bonggangku, nakupurusu'mo janggo'na, nakuboya ammo uwanna, nakugappa ammo salapangi lawara'na, nakanami pa'maikku ri kodong. Mambalimi Rasulullah ampilari umma'na, nataenamo Na'bi kamma kunumeramo mammattiki je'ne' matangku manaung ri rupanna. Ta'bangkami kukanamo, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa ikaminang masarro mapa'risi' ri tumatea?" Ri tumatea nakanami Nabita Rasulullah, "Iamintu kaminang mapa'risi' Ri tu matea, guru nieranna ma'lampamo ri balla', namamminawang ngasemmo ri kodong ana'na angkana, "O uwau manggeku." Astagfirullah. Ewau manggeku manrongku. Ana'-anaka nakana, "O uwau manggeku." Nakanami anaka, "O uwau manrongku ri kodonna punna anakamo mate." Nakanami anronna na manggena, "O uwau anakku, ia todong pole ri kodong kaminang masarro mapa'risiki ri tu matea, uru nipana'unnamo ri kalimbonga nanitambungimo ri kodong butta namammaliang ngasemmo. Bija-bijanna asseng-assenna nanipapisona'mo ri Allata'ala siagang amala'na, na punna alanije'ne'mo pole tu matea ri kodong, nanipalele ngasemmo tupena ri kalenna, makkunrari mintu masarro dudu sa'ranna angkana, "O uwau, ari-ari laloi ri kodong palelena tupeku. Tupeku ri kodong mapa'risi' dudui kusa'ring batena naalle nyawaku malakala mauti, na punna le'ba'mo nije'ne' nanipamangemo ri panruko'na, nakanamo tea sai mako ri kodong ri olo tongkoki rupangku." Astagfirullah. Enrupangku lakucini' sai iriolo bonena ballakku ri kodong, ia mami anne alloa nakala'busang kuciniki. Enna punna nierammo pole ma'lampa ri kodong, nakanamo pole tu matea, "Tea lalo mako karu-karu ia lakupilangngeri sai iriolo bonena ballakku. Bonena ballakku ri kodong ia mami anne alloa nakale'bakang kulangngere' sa'ranna." Nakana pole tu matea, "O ikau ngaseng ke'nang, ikau ngaseng ke'nang, tea laloko eroki ikabeleng-belengang ri lino, eroki nakare-karenai lino, inakkemo ri kodong ana'. Anne rapang nanubakumo ri kalennu, cini'ma inakke nieramma ma'lampa. Ma'lampa nipanau ri kalimbonga natannierangangnga dosaku manna se're, na punna le'ba'mo nitambungi butta, namammaliang ngasemmo tau mattarawanga, nakanamo tu matea ri kodong, "O ke'nang, iaji kutade anne alloa kunuu'rangi nukaluppaija sallang." La ilaha illallah. Nukaluppaija sallang ri kodong, o ikau ngaseng warisikku, majaiji antu apa-apa kupilariangko manggaukang laloko. Paremba baji' ri kodong lanri inakke pangngajiang lalo, akkuruanga pappala' doangang laloa. Tea laloko kuluppa ia annemo ruaya nia' sitau awalli. Awalli nakana Abu Kalaba, angkana kusu'nami tassungke ngasengi kuburuka, namassulu' ngasengi tu matea mammempo-mempo ri kuburu'na mattayangi pappikatu. E Karaeng, bari-baji maki ri kodong rolo appalakkana kamalangkammi bangngia ammuko pisse ri bangngia nanisambungi anne nibacaya punna nia' jaki ngaseng cenggere'. Manna la'busu' ri gitte jalan. Nanya nampa nalala'bu la'busu' nibaca, manna la'busu' kulle.